Higher Secondary kepass asomar atum CUET mate Central University Common Entrance Test, laso a CUET a-exam ketok damji aphan penang an akesung dolo pu laso alam ke abang itum social media pen kaprek kaprek ahin pen sami itum aphan pachinilo. Itum center dak Diphu along mate Karbi Anglong along hapedet pen chok. Penang an adim along abang lason lo, Assam along abang long nerkep ni do. Laso angbong pen Guwahati, Golaghat, Tezpur, Silchar, lapen Dhemaji, long nerkep ni adim along do. Laso angbong pensi itum asomar atum non exam ketok damji atum ke Karbi Anglong pen 4572 a-student do. Arts do. Commerce do 492. Commerce. Lapen Science do 770 student. Lapen West Karbi, that is Karbi Anglong. Okay. Non West Karbi Anglong abang ke 1463. Commerce abang ke 25. Science mate West Karbi Anglong abang ke ni. Lahai asomar atum non CUET ketok damji aphan Guwahati punon, Jorhat punon, nohong le tok damji pusitame CEM sir alangli neliphan phone pen sami nangchechak chingki chethan pensi je Karbi Anglong Autonomous Council CEM Relief Fund pensi piponpo. Latum aphan kedam kevang do-an sami lapen ijo kedoji aphan itum council pen beponpo. Matro alangtum nang apply nangpo. Laso ke-apply pen la itum latum aphan tangka maha ko-an ma ke sami CEM Relief Fund pen itum piponpo. Lake CUET kipidunji. Lake nonsi akimi la pining nasi ke-introduce lo. Lasi kevangji arni aphan abang ke itum on process klembomlo. Laso aphan ke process ke Delhi alongsi apply dam nangkok. Hadak pensi itum apply nangkok, itum education secretary do, lapen itum additional director do. Atum aphansi already itum discuss do-etlo, meeting do-etlo. Laso aputhak ke on process lo. Pining ke avelo tema. Seta kevangji arni abang ke itum dak Karbi Anglong alongsi laso exam sami chipi longpo. Jongsi Karbi Anglong alongsi itum along dolo, Diphu angbong nane dolo putangte four district angbong. It's example like Hojai, Dima Hasao, West Karbi Anglong, Karbi Anglong, latum an ke dak Diphu along angbongsi exam ke, na laso CUET exam ke nangpi longpo. Lasi laso aphan communication aphan kedam kevang akesung kejoi kethekji aphan itum on process klembom. Lata itum CEM sir nangping khat ateng pensi itum non dak klemponbom.